Mae lot o sôn am y disgyblion yn y Beibl. Da ni'n mynd i ganu rhyw gan fach rwan, da ni ddim wedi rhoi ar record erioed, ond dwi'n y teitl Disgyblion Iesu Grist. Pan daeth yr Iesu yma i rodio ar y llaw, fe alwodd 12 y disgybl i'w helpu gyda'r gwaith mor fawr. Disgyblion byddwn ni'n i'n harglwydd Iesu Grist, dilynwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb yn wyneb Grist. Roedd Pedr yn bysgotwr, a'i fywyd oedd y môr. Fe roddodd a'i rwydau lawr i ddilyn yr arglwyddion. Disgyblion byddwn ni'n harglwydd Iesu Grist, dilynwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb yn wyneb Grist. Disgyblion byddwn ni'n harglwydd Iesu Grist, dilynwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb yn wyneb Grist. Roesodd e wrth y dollfa yn swyddog y mawr ei fri. Nes clywodd lais yr Iesu'n dweud, wel tyrred a chanlym fi. Disgyblion byddwn ni'n harglwydd Iesu Grist, dilynwn neb, i'r lwybrau neb, heb neb